وعزيزا في عيونهم، واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة، ومن المقربين. يا كثير النوال، يا حسن الفعال، يا قائما بلا زوال، يا مبدئا بلا مثال، فلك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. وبالسند المتصل إلى السيد أحمد الهاشمي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال، قال, ampon adhâbu pasèra An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâ' kadhâbu ad-dhahiku. Ad-dhahiku, dhinèng aghellâ'. Fil masjidi, è dhâlem masjid. Zulmatun, panèka dhâddhi petteng, fil qabri, è dhâlem kobhurân. Rawah, ariwayattaghi hu dâ' ka hadzal hadits, Ad-Dailamiyyu, pasèra Imam Ad-Dailami, dâri sapa? An Anasin, dâri Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tertawa di dalam masjid itu akan menyebabkan menjadi gelapnya kuburan seseorang. Maksudnya bârâmma? Masjid adalah khairu biqa'il ardi. Tempat terbaik di atas bumi ini adalah masjid. Yang mana masjid itu dibangun untuk ibadah. Sehingga di sana ada adab-adab tata krama ketika kita berada di tempat ibadah, termasuk masjid. Nyamana polè masjid rèya nyamana Baitullah, rumah Allah, rumah yang disandarkan dâ' ka Allah. Sesuatu yang disandarkan dâ' ka Allah, maka sesuatu itu adalah sesuatu yang mulia mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga seyogyanya ketika kita masuk dâ' ka masjid, di mana pun, kapan pun, maka kita harus menjaga adab-adab ghellâ'. Sekali lagi, jadi kapan kita masuk masjid, di mana pun, dalam waktu apa pun, maka è dissa' bâdâ adab-adab maso' ka masjid. Di antarana berdoa, "Allahummaftah li abwaba rahmatik." Masjid, ketika kita akan masuk, maka disunahkan berdoa ghellâ'. Mari maca shalawat, kemudian membaca doa, "Allahummaftah li abwaba rahmatika." Ya Allah, moghâ-moghâ ajunan mokka'a kaangghuy bhâdhân kaulâ dâ' ka pintu-pintu rahmatta ajunan. Berarti kalau kita ingin terro nyoprèya rahmat Allah bâdâ è dimma? È masjid. Ra du'ana. Masuk ke masjid ada adabnya. Mendahulukan yang kanan, ya. Memasuk ke masjid, maka dâ' sini mah, soko sè kanan, buru sè kacèr. Ketika maso', bâdâ adab bâgiyân nyamana i'tikaf. Nah, selama bâdâ è dâlem masjid, termasuk adab, sènga'. Jangan jadikan masjid menjadi tempat kita itu lupa dâ' ka Allah. Sampè' misalnya di antarana parkara sè bisa maloppa dâ' ka abâ' rèya apa? Apa? Aghâjâ' terlalu jhubet. Sampè' timbul aghellâ' yang keras. Ketawa sampè' ghellâ'ân apa polè pas bâdâ sowarana, suara terbahak-bahak. Otabâna sampè' ngakak è dâlem masjid, tènga'. Dhâbuna Rasulullah, sènga', aghellâ' è dâlem masjid itu akan menyebabkan zulmah. Apa zulmah? Petteng è dâlem kuburan. Sèngko' maso' bâ'na maso' ka kuburan apa enjâ' dhâggi'? Kabbhi maso' kuburan. Ha. Terro tèra'a kuburanna, jhâuwi rèya. Jhâ' la'-ghellâ'ân è masjid. Enga'. Masjid ini dibangun untuk ibadah. Jangan jadikan masjid tempat kita bermain. Jangan jadikan masjid tempat kita tertawa terbahak-bahak. Ada maksudnya. Adapun kalau kita tertawa, aghellâ', iyâ. Aghellâ', otabâna coma mèsem, otabâna aghellâ' tanpa bâdâ sowarana, aghellâ' biyasa. Ha, sè èkoca' aghellâ' rèya apa? Mèsem, mèsem rèya awal dâri aghellâ'. Yaitu mèsem, tanpa terlihat saporana, bâjâ-bâjâna rèya ta' ètangalè'è, rajâna mèsem. Tapi kalau sudah sampai kelihatan, jârèya nyamana ad-dhahik. Tertawa. Mon sampè' kalowar sowara, ngakak, nyamana al-qahqaha. Ngakak, sampè' sowarana kalowar, aghellâ', sampè' ngakak, wah, wah, wah. Arèya nyamana ngakak, jârèya. Dhâddhi bâdâ bhidhâna, bâdâ mèsem, bâdâ aghellâ', bâdâ ngakak. Nah, mon rèng-serrèngan ros-terrosan aghellâ' è dâlem masjid, apa polè ngakak, maka itu akan menyebabkan kita itu kuburna apa? Petteng. Kenapa? Karena ketika kita terlalu sering aghâjâ', sampè' lu-ghellâ'ân, sampè' ngakak, jârèya bisa maloppa dâ' ka Allah. Loppa dâ' ka Allah. Apa polè pas orèng sè bâdâ è masjid. Di luar masjid saja, kalau kita itu terlalu banyak tertawa, lu-ghellâ'ân, aghâjâ' malolo, ngakak malolo, maka itu bisa melupakan kita dâ' ka Allah. Apa polè è masjid, tempat yang dibangun untuk ibadah, ya, ibadah. Dhâddhi sè ta' ollè rowa ketika terlalu sering tertawa è dâlem masjid. Mong terkadang sakadâr ta' sampè' ngakak otabâna coma mèsem, maka ta' masalah, ta' parapa. Dan ini juga terjadi pada zaman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ta' ollè rèya terlalu sering aghellâ' sampè' sekiranya dia itu lupa dâ' ka Allah. Ta' sossa sakalè, jhâ' abâ' rèya padâ matèya. Iyâ. Dhâddhi sènga', tèngatè. Dhâddhi sè èlarang di sini ad-dhahik fil masjid, ai apa? Aghellâ' terlalu sering. Mon aghellâ' dhâng-kadhâng, pèra' sabiyasa, maka ta' è masjid, maka ta' parapa. Tapè sè èancam Rasulullah yang akan menyebabkan zulmah, petteng è dâlem kuburan, terlalu sering aghellâ', sekiranya dia itu lupa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala, ampon adhâbu pasèra An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâ' ka dhâbu, "Ad-dhahiku," dhinèng aghellâ', "dhahikani," panèka Apa nèka bâdâ duwâ' ghellâ'ân. Aghellâ' rèya bâdâ duwâ' macem. Aghellâ' bâdâ bârâmpa macem? Bâdâ duwâ'. Apa sè partama? Dhahikun, ropana aghellâ', yuhibbu, sè senneng, hu dâ' ka dhahik, Allahu, pasèra Allah. Wa dhahikun, bân aghellâ', yamqutu, sè mapeggel, maduka, hu dâ' ka dhahik, Allahu, pasèra Allah. Aghellâ' bâdâ duwâ' macem. Pertama, tertawa yang dicintai oleh Allah. Yang kedua, tertawa yang mendapatkan murka Allah. Aghellâ' bâdâ nèka? Bâdâ duwâ'. Aghellâ' sè èkasennengngè Allah, aghellâ' sè nomer duwâ', aghellâ' yang dibenci oleh Allah. Kèngè'è ra. Wa dhahiku, fa ammad dhahiku. Maka anapon dhinèng aghellâ', alladzi sè yuhibbu, sè senneng hu dâ' ka alladzi, Allahu pasèra Allah, farrajulu, maka panèka dhinèng orèng, yahasyu, sè bhunga, yahasyu, sè bhunga, pasèra ar-rajul fi wajhi akhihi, è adâ'ânna tarètanna ar-rajul, arapa hadatsa ahdin, karana anyarra masa atemmo, hadatsa ahdin, karana anyarra masa atemmo, bihi kalabân akhihi, wa syauqan, bân karana kerrong, ila ru'yatihi, dâ' ka nèngalè akhihi. Tertawa yang dicintai oleh Allah. Contohnya, dingngaghi, tertawa yang dicintai oleh Allah, contohnya, yaitu seseorang yang menampakkan kegembiraan, menampakkan rasa bhunga, aghellâ' è adâ'na tarètanna. Arapa? Gara-gara ghi' bhuru atemmo, abit ta' apangghi ta' atemmo, sakèng kerrongnga dâteng tarètanna aghellâ' bhunga. Ghellâ' rèya yang dicintai oleh Allah. Tertawa di depan saudaranya ghellâ'. Ha? Karena ghi' bhuru atemmo bân abit ta' atemmo kerrong. Aghellâ', bârâmma bâ'na mon atemmo kancana abit, ya. Misalnya la padâ kalowar dâri pondhuk, sataon, 2 taon, bhuru atemmo è bâktona reuni. Bo, aghellâ'. Ah, ghellâ' rèya. Tertawa ini adalah tertawa yang dicintai oleh Allah. Mangkana mon ca-kanca è bâktona multaqa, multaqa alumni Mekah, alumni Abuya. Ketika atemmo, abit atemmo, sataon sakalèyan, wuh, udah. Jâ'-ghâjâ'ân. Aghâjâ', biasa. Sakèng sennengnga, abit ta' atemmo selama 1 tahun. Dari situ semakin erat hubungan silaturahim antara kanca pada kanca yang diikat kalabân sèttong ghuru. Penting kira. Ajâgâ hubungan antara sesama satu guru, setunggal tonggal guru. Napa parlo? Tetep menjalin hubungan. Tekka' bâ'na la kalowar dâri pondhuk, tapè tetep jâgâ silaturahim. Ya, ca-kancana fillah, karena Allah. Ya, è dâlem nyoprè ridhona Allah kabbhi. Rèya pertama. Sè nomer duwâ', yaitu tertawa yang dibenci oleh Allah. Apa? Wa ammad dhahiku, bân anapon dhinèng aghellâ' alladzi sè yamqutu, sè bâji' Allahu pasèra Allah Ta'ala halè maha tèngghi pasèra Allah, alaihi atas ad-dhahik, atas alladzi, farrajulu, maka panèka dhinèng orèng, yatakallamu, panèka bu-dhâbuwân pasèra ar-rajul, bil kalimati, kalabân kalimat al-jafa'i, ropana megghâ' silaturahim, bi kalimat jafa, maksud kalimat yang membuat, yang memutus silaturahim, al-jafa. Awil batili, otabâna kalimat sè batil. Liyadhaka, sopajâ aghellâ' pasèra ar-rajul. Au otabâna yudhika. maghellâ' dâ' ka orèng laèn pasèra ar-rajul, yahwi, sè ghâgghâr pasèra ar-rajul biha kalabân kalimat, fi jahannama, è dâlem naraka Jahannam, sab'ina, kalabân 70 apana kharifan taonna. Rawah, ariwayataghi hu dâ' ka hadzal hadis, Al-Hasanu, pasèra Imam Hasan Al-Basri, mursalan, halè hadis mursal. Adapun tertawa yang dibenci oleh Allah, yaitu ketika ada seseorang berbicara dengan menggunakan kalimat yang mana isi kalimat itu kalimat yang bisa memutus tali persaudaraan, atau kalimat ghellâ', kalimat batil menurut syariat, kalimat sè jhubâ', sè amaksiat dâ' ka Allah, sèngkana, dengan tujuan dia itu tertawa, tertawa, atau dia itu bisa membuat orang lain tertawa. Tè-ngatè. Padâna tokang-tokang lawa' ora, yâ? Tokang-tokang lawa' sè abâi-ghâbâi malolo. Coba tojjhuwânna maghellâ' orèng, coma lucu dâ' ka orèng. Tè-ngatè, kalimat yang ia lontarkan bisa jadi dhâddhi sabâbbhâ abâ'na èpamaso' dâ' ka naraka Jahannam sè dâlemma ghellâ' sampè' 70 taon kalau ditempuh. Dâlem. Mangkana palèng aman, palèng nyaman satèya apa? Cukup kalabân apa yang dilakukan Rasulullah, at-tabassum. Pabânnya' mèsem. Pabânnya' aghellâ', tapè ghellâ'na ghellâ' tidak terlalu sering. Cokop bânnya'an Rasulullah, rata-rata kabânnya'an mèsem. Kecuali Rasulullah bâdâ maksiat yang ada kaitannya dengan Allah dilakukan di depannya, maka wajah Rasulullah langsung berubah. Untuk apa? Memberikan apa? Memberitahu dâ' ka sahabat, jhâ' Rasulullah tidak suka apa yang dilakukan depannya, ghellâ' ora. Èrè. Dhâddhi, jhâ' nya'-bânnya' aghellâ'. Apa polè ngakak, bisa mamatè dâ' ka atè. Bisa mamatè dâ' ka atè, mon èlakonè è masjid, bisa dhâddhi apa? Petteng kobhurânna. Atè, jhâ' la-ghellâ'ân, jhâ' jâ'-ghâjâ'ân bisa atokar dhâggi'ân. Gara-gara aghâjâ' jhubut atokar. Terros, ad-diyafah thalathatu ayyam, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.